Assalamualaikum. Mi, ado kau di rumah, Mi? Deh, lah panek deh maimbau lah, kau lah aduh si Mimi ko, Bang. Hei! Sia lo nan maimbau-imbau ko, ha? Bisa urang baistirahat dinyo doh. Oh, kau, manga kau? Ayolah, ayolah. Ado bisnis kau yo. Rancak kau mah. Ayolah, ayolah. Tunggu den. Rancaknyo, mungkin nyo mambaok tas lai piti masuak kau lah. Ah, dah. Ayo, ayo, duduk, duduk. Eh, lah lai ado kau ni. Lai ado sadang lalok. Ni lalok ni manggaduah, ha? Ndak baa, deh, deh, deh. Dari ma kau? Segeh na kau dari puncak kapalo sampai kaki nampak deh den kau mah. Deh, kan itulah, Mia. Adin lah dari pagi tadi turun dari rumah deh kau, Mi. Mangecekan urang. Apo? Dari pagi kau kalua dari rumah untuak mangecek-ngecek urang jo? Bagunjiang, badoso kau, alah, mau Eh, alah, ndak. Mangecek-ngecek urang se karajo kau. Deh, talingo kau iyo dek turiak ndak, Mi? Kau alun gaek-gaek bana gitu, Mi. Aden mangecekan urang, bukan mampakecekan urang. Oh, mangecekan urang ka baralek. Kau ka baralek. Bilo kau baralek, urang kalau mampakecekan urang atau mangecekan urang atau tasarah lah. Kalau awak nan ka baralek, indak awak doh datang ka rumah urang doh. Harga diri dong. Kau indak ngarati, kau lah lamo kau tingga di siko, kau indak jo ngarati kau jo adat-adat kau doh. Awak nan ka balaki, indak awak lo pai mangecek-ngecek urang doh, tau kau? Deh, indak aden ka baralek doh, Pi, bijak. Deh, kau indak, kalau aden nan balaki mah tu ndak ka mungkin lo aden ka mangecekan kau doh. Ado adiak den, ado kakak den, mamak den, etek den, sagalo den bagai. Lai ka mungkin lo aden ka jadi nak daro, aden lo ka mangecekan urang. Mangko kau danga mukasuik den ko dulu. Ko ha, makanlah gulo-gulo ka sek lo, Mi, ah. Kalau apo mah minggu bisuak yo, Mi? Minggu bisuak. Kau kini ko, di ma kau tingga? Tingga di kampuang den mah. Kau tingga di kampuang den, cako. Lai kau mangaku iko kampuang kau mah. Lai. Tu bantuak iko kau mangecek urang. Awak mangecek urang tu, mangecek tetangga tu, awak tu samo jo manyiriah. Iko gulo-gulo namonyo ko, Yeni. Iko ndak manyiriah, kalau manyiriah itu jo siriah. Lai tau kau fungsi siriah tu? Di siriah tu ado makna di tiok-tiok nan ado dalam siriah tu. Jadi, untuak mamanggia urang tu iyo jo siriah, indak jo gulo-gulo doh. Adaik ma nan kau pakai? Lamak se kau mangubah-ngubah adaik yo. Urang di siko ko, kalau mangecek urang tu, mamanggia namonyo tu jo siriah. Manyiriah namonyo, Yeni. Deh, banyak bana gaya kau, Mami. Aden dek kau nak salamo ko den pai baralek mah, lah bara lamo ko den di kampuang ko dek kau. Kawan den maundang mah. Kadang jo WA bagai dek kau. Kadang jo gulo-gulo bagai. Manga co iko bana lo kau sulik kau ko? Indak bisa doh, Yeni. Indak bisa doh, tau kau. Pokok den ndak tarimo kau leceh-leceh model ko, lai tau kau. Aden urang baradat. Jadi kaba buruak baimbauan, kaba baiak ko baimbauan. Kau maimbau aden tu samo manggia, manyiriah, ndak rela den model-model iko doh. Jan kau rubah-rubah adat di siko, lai ngarati kau. Marubah adat ko ndak sasumbarang sado. Bahimpun sado pangulu, bahimpun sado niniak mamak, baru bisa rubah. Kau sasumbarang se barubah, dari siriah kau rubah jo gulo. Di ma lo kau baco tu? Di internet lo kau buka? Eh, iko adat ko di kampuang ko, ndak di kota besar kau tu doh. Oi, dari pagi den mangecekan urang, ndak ado nan sasulik kau doh. Manarimo se urang, palabih dek kau ko ah. Bako tibo di kau nan sulik saruih se lah urusan jo kau, mangecekan urang salah, iko salah, ndak ado nan batua dek kau aden doh nak. Tantu iyo karajo ko ndak batua mako, ndak batua dek den. Aden kalau batua mako jo siriah kau baok kini mah, ah, pasti gadang ati den. Mako urang ndak ado mampasalah nan model kau ko doh, Mi, ah. Urang lain manarimo itu, manarimo kau imbau jo gulo-gulo, itu hak inyo, itu tasarah inyo. Tasarah ka inyo lai mangarati kau. Kalau aden, ndak bisa doh. Ndak tau kau sia aden doh. Mamak den datuak, oh, angku den pangulu. Sagalonyo aden urang bajinih. Indak bisa sasamonyo urang itu doh. Kalau urang tu tasarah inyo lah. Nan penting aden indak bisa. Iko se lah, Mi, ah. Dari tadi kau baceloteh-baceloteh se, ah. Aden kok iyo aden salah, Mia, minta maaf den, Mia. Nan penting mukasuik den kan lah sampai. Alah den sampaian ka kau, iyo kan? Ah, kini tasarah kau se lah, Mi. Nan penting den lah manyampaian kau, Mia. Lah. Iyo nan ka lamak dek kau yo. Sudah kau salah kau minta maaf. Kalau di adaik ko, kalau salah ndak minta maaf doh, kanai dando lah tau kau. Kanai dando siko kambiang kau. Ah, kini tasarah kau lah, Mia. Nan penting pasan den kan lah den sampaian ka kau. Kok datang nah kau, Mia, paliang amplop kau kosong, lah 1.000 sampai 5.000 tu, tu talok dek kau tu nyo. Samba den abih, apo sado alah kau sungkahan. Tasarah lah. Eh, kamari kau lu, ah, cek kau tantang kau. Kuning. Ah, kecek kau. Ya Allah, ah, kecek kau. Kok di ko bana den lah, Mi? Ah, kecek kau. Pulang liak. Kecek kau lah, ka den. Kecek kau apo? Amplop kosong. Harga diri aden, harga diri. Indak pernah den baamplop kosong doh. Aden iyo bansaik mode iko, tapi indak pernah amplop kosong den baok pai baralek doh. Oh, eh, lai tau kau, lai tau kau. Banamo amplop tu, tu mah, lai ngarati kau. Indak bisa doh. Kau mancacek den, eh, indak bisa, terserah doh. Kau indak bisa pulang. Kau cabuik kato-kato kau tu, amplop kosong tu indak pernah doh, lai ngarati kau. Iyo, iyo, tasarah kau lah, tasarah kau lah. Ah, pai-pailah kau lah. Eh, awak mangkecek amplop kosong. Anak dari ma ko? Dari ma lahianyo ko? Dari ma lahia kau ko? Amplop kosong ka kecek aden. Oh, ndak tahu kau si aden doh. Bintang. Ah, Lempan. Si Udin baralek bisuak, lai nyo kecek an Balintang? Kalau nan ambo, ari kan ado saminggu lai, Kompan. Ah. Tapi nan biaso alek laki-laki ko kan saminggu ka baralek juo kecek. Mungkin kok bisuak nak. Ko nan biaso ko ah. Tapi ndak nyo kecek awak dek si Udin baralek, ndak mungkin doh. Ha. Cuma den mancaliak nak Balintang yo. Baralek urang kini ko bantuak baa lah yo. Banyak hal-hal manuruik kaidah-kaidah adaik yang urang lupoan. Nan den tahu tu, Malintang, pelaminan tu dalam rumah, Malintang. Kalau di lua rumah, itu ndak pelaminan namonyo doh. Tu hiasan namonyo tu. Batanyolah Malintang ka urang lain. Batua nan kecek Tampan tu, batua nah. Tapi kadang-kadang kan salah saketek kan ado lo salah, Pan. Nah, iko urang awak ko kan dari beradaptasi, penyesuaian lo keceknyo. Oh, ndak bisa doh. Nah. Di ma aia gadang di sinan tapian barubah, ndak bisa bantuak itu doh, Malintang. Nan adaik ko, Malintang, maubah e ndak buliah ka lamak paruik awak. Sia. Ah, aden sangat setuju, eh. Ado babarapo niniak mamak, ngimbaunnyo untuak tagak gala dek anak kamanakannyo. Di lua tagak gala tu, ndak di lua rumah doh, pelaminan di lua datang. Ndak amuah niniak mamak tu tibo doh, pai liak. Itu bagus tu. Iyo. Kalau urang dahulu, kalau urang dahulu, Kompan, aja tu ah, nan pelamin tu tetap di dalam. Nah, malakek di rumah. Lakek di rumah. Ha, indak ado doh pelaminan di lua doh. Hiasan namonyo. Yo. Ndak pelaminan doh. Jadi kini, baa mangko di lua lo pelaminan? Kecek kami, kecek awak-awak ko, kok dapek ah. Kok di lua tu sakadar hiasan sajolah. Ndak paralu di bantang gadang dilatakan doh. Kan baitu. Kok rendo-rendo tu kok apo namo tu ah. Bagilah di sinan, ndak masalah tu doh. Tapi yang ciri khas pelaminan ko bantang gadang. Payuang. Kan itu. Tapi indak nyo agiah nan duo tu, tu ndak masalah tu doh. Baa kecek pituah adaik nak Malintang yo. Talatak puntiang di ulu, di bawah kumpulan tali. Kok dikaji adaik dahulu, tigo limbago nan tajadi. Yo. Ko urang kadang-kadang ndak paham doh gitu. A nan tigo limbago tu. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso jo basi. Yo. Kan baitu keluaran baliak yo. Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang, tasabuik jo muluik manih, tapakai jo baso baiak. Kini ko urang nan disabuik tu banyak indak tagambar dalam kahidupan sahari-hari lai. Mangecekan urang kadang-kadang Ajo gulo-gulo, kai? Tu gulo-gulo, kai? Alah, ya. Samantaro mangecek urang ko jo siriah. Apo lai kini nan nyo kecek bini niniak mamak, kai? Oi. Ha. Bintang. Oi, alah, siko mah. Iko ah, sadang maota-ota jo Tampan ah. Ah, kaba tu, Yan? Eh, sakik badan den, Malintang ah. Sakik-sakik manga ka sakik? Eh, ado dari rumah bini Malintang tadi. Guru-guru den. Oi, oi. Yo, masalah apo masalah? Kau dek, bini tu ndak baaja doh. Ado pai mangecekan inyo tadi, bini Malintang tu guru-guru den. Mangecek urang mati kau ko, mangecek urang sakik kau ko, mangecek urang baralek kau ko. Malah kito mangecek urang baralek. Oh, mangecek urang baralek. Nak, Malintang kan ado. Oh, mangecek urang baralek. Ah, tu. Sakik badan den, no. Aja bini tu saketek. Kalau badan kau sakik, manga ka Malintang kau mangadu? Ka den kau mangadu, buliah den uruik ma nan sakik tu. Ado nyo ka rumah dek bini Malintang tu kan Malintang nan kaduannyo. Iyo tu. Kalau ka Tampan. Pasti basabab. Itu ambo mubek. Atu iyo. Ambo uruik. Atu si Tampan ko nan mapan lo, gai. Aduh, aduh, se karajo ko mah. Indak mukasuik den. Nah, kalau sakiro indak ado api, indak mungkin indak ado asuak doh. Kalau sakiro indak ado angin, indak mungkin bagoyang doh. Tantu ado sabab, eh. Manga kau digarumeh dek bini Malintang tu. Lah, den mangecekan bini Malintang tadi. Tu salah den, banyak lah cerita. Baa caro kecek? Yo, baa caro kecek ne dah kau, baa cubolah sabuik, baa caro kecek ne. Den mangecekannyo pakai gulo-gulo ko, ah. Tu nyo garumeh den. Mangecekan baralek? Iyo. Do gulo-gulo. Tu juo lai. Sabanta ko bana kami masalah tu di Tampan duo. Ndak, nyo gitu Malintang. Biasonyo ado dikecekan urang model itu lo tu den buek lo model itu. Ko indak, bini Malintang tu banyak tu nah cincang-cincang ni, salalu disabuik, eh. Sampai Malintang, sampai Malintang. Nampak kalau urang dahulu, mangecekan baralek ko jo siriah. Nah, ndak jo gulo-gulo doh. Oi, kau tu, dima bumi dipijak, di sinan langik dijunjuang. Sabalun kau malangkah, kau pikia elok-elok, kau barado tu dima. Kau sumbarang sae, tantulah iyo, kanai si babau dek bini Malintang. Tanyo lu ka nan lain. Galak lo si Tampan tu malah, yo. Yo, biaso den kecekan urang model iko, ah. Ah, iyo. Galak lo awak. Deh, do gulo-gulo ko kecekan bini Malintang tu. Nan baralek sia, kau baralek? Kakak den baralek anak, eh. Oh, anak kakak kau. Kecek den kalau kau baralek, karena harus baralek lo den. Ah, kini baitu se lah, Yan. Nah, salasai lo masalah ko, ciek-ciek, ah. Ah, dia lah bawa murus binimu tu pulang. Anak kini kan, kini iko se lah, den maleh den mandanga ceramah tu, bini jo laki samo se. Kini iko se lah. Kan lah ado Malintang kini ko, ah. Nan Tampan kan ado lo kini ko, ah. Ah, bitu se lah minggu bisuak, ah, baliak-baliak lo den takuik ka rumah Malintang tu, kanai garumel. Lah, kicok lah gulo-gulo den ko, ha. Aden baralek minggu bisuak Tampan lah. Ha. Lah, Tampan ambiak gulo-gulo den ko, kau mangecek den baralek. Lah, di sulang lo baliak, iyo. Kau mangecek den baralek? Iyo, tapi baralek minggu bisuak, hari Sabtu lah, Tampan lah, lah, Malintang. Nah, patuik kau ndak jo garumeh dek binimu. Oi. Kau ndak galeh kau doh. Indak pantas kau mangecek den baralek doh. Ah. Masalah lo. Ndak ado nan laki-laki salain dari kau, bagian ka kau, kakak kau, mamak kau, atau sia. Ha? Aden kau anggap urang sumbarangan se. Indak, aden kan sakalian se kok laki kakak den tu nyo karajo sibuk, mama doh nyo. Oh, indak bisa. Aden kau nan mangecek den baralek. Eh, yalah, mungkin patuik itu harus kau kaji lah. Di nagari ko nan adaik tu ah, nan mungkin nan patuik ndak ka lamak dek kau se doh. Eh, baraleklah kau sorang. Kau lo mangecek den baralek. Awak bakawan ko mangalo itu bana lo, batis pas sulik sado alah. Ah, iko karajo kau ni ndak tampek, eh. Ah, patuiklah kau nyo garumeh dek binimu. Wajar nyo garumeh tu. Iko model, eh. Nyo samo datang tu sawah nyo pamatang. Yo, aden ndak mangarati. Kalian kan lah tahu aden bara bulan di siko lo. Makonyo, kalau indak tahu, batanyo. Sigi, siasek, tanyo, supayo jaleh. Indak sumbarang mangecek sae dah. Banyak bana si minyak, si minyak, si minyak, si minyak. Ah, iko nan ka lamak dek kukuran sae ngaran tu dek kau. Ah, tu kalambi kami. Kukuran lo payah. Ah, itu. Oi lah, banyak bana carito mah. Aden, ya, den tegas ka kau ya. Kalau kau maundang den datang baralek ya, indak kau nan mangecekan doh. Lah, harus kakak kau, kalau ndak mamak kau. Kecuali. Aduh lo kecuali, eh. Kecuali. Kecuali kau baralek doh den. Manuang dah, dah. Eh, iyo, samanuang satiok mah. Kak baliak karajo tadi mah, Mia. Nang dah. Eh, kok tapi elok kau ko? Sajak dunia dah tilantang, baru iko maambiak aia tu dah tu. Iyo, kan aneh tu, Mak. Tu kira ngana ko? Uda kamari salah ambo. Indak babuek aia. Aia ndak kau buekan, nasi ndak kau tana, kau suruah ka dapua sorang. Lah ambo buekan salah pulo. Maleh den Uda mah. Di baru baa den, sudah barubah, lah barubah dek berang lo Uda. Kalau kecek nan agak hukum tando nah. Baa kok tando-tando timpuo basarang randah, tando ado dakok sarang tu nah. Baa kok patai nyo jua bamurah-murah, tando ado nah. Jadi itu hukum tando nah. Ah, kini baa kok elok kau, kau buekan buai, kan tando ado nah. Ah, tando ado lo masalah kau nah. Apo masalah kau? Cubo lah carito ka ambo. Ambo nyo leceh-leceh se urang dah. Ndak bisa tu dah. Uda harus manuruik urang tu dah. Ha. Uda turuik, uda kaji, uda salasai sado alahnyo. Pokok uda salasai masalah ko. Ha. Bayangan dok dah. Datuak ambo tu ha, niniak mamak ambo tu ha, tak tahu nyo si ambo dah. Inyo mangecek urang jo gulo-gulo. Ah, indak tu dah. Sabab kebetulan tadi ambo lah mota jo tampan, sadang mota jo tampan Tibo Yeni ko manangih-nangih ka ambo. Yeni tu manangih-nangih ka Uda. Iyo sajadi Uda, ndak amuah habih Uda jo Yeni tu doh yo. Nan maso lalu tu Da, biarlah maso lalu Da. Nan lamo tu lamo Da, tu sekolah tu sekolah Da. Kini apo pun masalah manangih-nangih nyo ka Uda. Manga Uda nyo nangih? Manga ka Uda nangih-nangih? Memang yo ngarubeh paja tu tadi, Bang. Danga lo lah ambo mangecek dek kau tu. Sakik ati ambo Da. Danga lo lah ambo mangecek dek kau tu. Ah, kami sadang maota-ota jo tampan. Ha! Ado tampan di sinan. Manga ka Uda nangih-nangih? Manga ndak ka tampan inyo? Tampan sandiri Da, Uda berdua Da. Ndak bisa model itu Da. Seharusnyo inyo tu mangadu ka tampan, indak ka Uda doh. Ambo sadang maota masalah itu jo tampan tadi. Salah masalah palaminan, manga palaminan di lua. Ah, sampai ba mangecek urang jo gulo-gulo. Ah, tibo inyo manyerobot sakali Yeni ko ah. Masuaknyo iko sudah gurumeh-gurumeh dek bini Malintang je. Kami tanyo jo tampan, lai jo tampan ambo batanyo, manga kau disabot jo gurumeh dek bini ambo? Ambo mangecek bini Malintang jo gulo-gulo, iyo salah kau nah. Ambo tadi tu kesal bana, kesal bana. Ambo garumehnyo, ambo lajang-lajangnyo Da. Manga sampai mangarumeh kau, kau kecek sajo nyo elok-elok. Yeni, kalau kito di Minang ko Yeni, mangecek urang jo sirih, indak jo gulo-gulo doh. Uda, ha. Kok masalah maaja, kok masalah ambo mangecek ninyo, alah elok-elok ambo ndak mode iko kau doh, jo siriah kau siriah langkok, sampai baco tu. Ha. Ambo Da, dek sakik bana ati ambo Da, inyo ka pai, tasarah kau lah, kok pai nah kau nyo Da, paliang kau mambaok amplop kosong nyo. Aneh lah ambo Da, ndak pernah ambo mambaok amplop kosong doh. Uda tahu ndak Da? Satiok ambo pai baralek kama, kama, kama Da, banamo ndak Da? Banamo di siko Da, namo Mimi situ Da, tahu urang ndak pernah ngalagak jantuang banyo Da. Kalau itu masalah itu jaleh salahnyo tu mah. Tapi seharusnyo kau sia nan datang ka rumah tu kan tamu, ka rumah awak ko. Jadi kalau tamu tu dimuliakan, ndak digarumeh doh. Nyo kan ingin kon kateh manasihati ka kau ah. Jan main garumeh, main garumeh jo. Yo. Ha, di balakang garumeh tu untuang sajo saketek tu untuang tu nyo. Untuang lah indak ado bekas sajo, bekas garumeh kau tu. Kalau sempat babekas garumeh kau tu ah, tu sempat lo inyo mangadu. Ah, iyo ndak sato mo tu lai. Iyo lah, lah lalok sajo lah kau sinan lai. Ha, lah jaleh ili kau tu mah. Ndak mungkin kau mudiak tu lai. Jaleh kau tu. Eh, Uda ko ndak ka pernah mambela ambo ko doh. Ndak ado mambela ambo, satiok mangadu, ambo salah. Satiok mangadu,